Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫутатакан ҫынсем ятарлӑ паллӑ ҫакни ҫул урлӑ каҫаканӑн пурнӑҫне ҫӑлать. Стресран хӑтӑлма вӑхӑт. Психика сывлӑхӗн кунӗнче кӑмӑл-туйӑма тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Куҫ курманнисене библиотекӑна чӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем вӗсене те ҫӗнӗ произведенисемпе паллашма май параҫҫӗ. Вӗрентӳ пахалӑхӗ тата ӑна аталантармалли майсем. Ҫак тата ытти ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енри тӑхӑр шкул Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Саккӑрӑшӗ вара ялсенчи чи лайӑх 200 шкул шутӗнче. Унта тӑрӑшакансемпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Пысӑк ҫитӗнӳ патне ӑнтӑлма ҫӑмӑл мар, ӑна валли чылай вӑй хумалла. Патшалӑх та хӑй енчен пулӑшса пынине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. 2025 ҫулччен Чӑваш Енре 32 шкул валли ҫӗнӗ ҫурт тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Анчах та вӗрентӳ ӗҫӗ пултаруллӑ та хӑй ӗҫне юратакан педагогсемсӗр пулмасть терӗ. Ҫавӑнпа малашне вӗсене хавхалантарса пырасса тата вӗрентӳ учрежденисене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерессе пӗлтерчӗ. Пӗтӗмпех ӗнтӗ пирӗн шкул ҫӗнтерӗвӗ вӑл пирӗн коллектив йӗркеллӗ ӗҫлесе пынинче килет. Мӗншӗн тесен пирӗн учительсем ӗҫлесе йӗркеллӗ ӗҫлесе пулман пулсассӑн, вӗсем тӑрӑшман пулсассӑн пирӗн ҫак ҫӗнтерӳ пулмастчӗ. Эпир ҫак 200 чи лайӑх шкул шутне кӗнӗ ятпа питӗ савӑнатпӑр. Эпир хамӑр шкулпа мухтанатпӑр, учительсем те, ачасем те. Татах та малалла ҫитӗнӳсем тӑвас тесе ӗмӗтленетпӗр. Юстици министерствин тивӗҫӗсем хушӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн указӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн ӗҫӗсене малашне Юстици министерстви йӗркелесе пырӗ. Ҫапла вара министерство ячӗ те улшӑнать. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пулса тӑрать. Йышӑнӑва тӑвиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа сӳтсе яврӗ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, муниципалитетсен социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май патшалӑх пурлӑхӗпе хуҫаланнӑ чухне чылай ыйтӑва Юстици министерстви татса пама пулӑшать. Ку хыснана пурлӑхран мӗн чухлӗ тупӑш кӗнине палӑртнӑ чухне тата ҫӗрсемпе пурлӑха тара панӑ чухне те палӑрать. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫак икӗ тытӑма пӗрлештернӗ тӗслӗхсем ытти регионсенче те пуррине палӑртрӗ. Тӗп тӗллев – ҫӗрпе тата пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене юридици тӗлӗшӗнчен тӗрӗс татса парасси. Икӗ министерствӑна пӗрлештерни патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен йышне чакарма хистет. Ҫакӑ бюджет укҫине перекетлеме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Наталья Тимофеевӑна ҫирӗплетрӗ. Вӑл унччен ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитетне ертсе пынӑ. Хулари ҫӗнӗ районсем аталаннӑ май автобуссен маршручӗсем улшӑнаҫҫӗ. Тунтикунран 63-мӗш автобус Шупашкарти аш-какай комбиначӗ таран ҫӳрӗ. Унсӑр пуҫне 34-мӗш автобуса Чернышевский урамӗнчен Геннадий Айхи проспекчӗ таран ҫӳреттересшӗн. Ҫапла майпа икӗ ҫӗнӗ микрорайон – Садовый тата Финская долина ҫыхӑнӗҫ. 36-мӗш вара Тукташ урамӗнчен Уруков урамӗ таран ҫӳрӗ. Халӗ ҫак маршрутсемпе ҫӳрес текен предпринимательсенчен заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Конкурс иртнӗ хыҫҫӑн маршрутсем уҫӑлӗҫ. Шупашкар администрацийӗ маршрутлӑ автобуссем ҫул ҫинчи правилӑсене мӗнле пӑхӑннине те тӗрӗслет. Авӑн уйӑхӗнчи кӑтартусемпе 43-мӗш тата 49-мӗш маршрутсем чи хӑрушсӑррисем. 61-мӗш маршрутпа ҫӳрекен кашни автобус вӑтамран пӗр уйӑхра 34 хут правилӑсене пӑснӑ. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе психика сывлӑхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май пирӗн республикӑра та тӗрлӗ акцисем, психика сывлӑхне ҫирӗплетмелли тренингсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Психологи десанчӗ стресран хӑтӑлмалли вӑхӑт» ятпа иртрӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Татьяна Раевская та хутшӑнчӗ. Эпир Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗ умӗнче тӑратпӑр. Паян кунта кӑмӑл-туйӑма тӗрӗслемелли ятарлӑ диагностика ирттереҫҫӗ. Унта эпӗ те хутшӑнса курма шутларӑм. Ку теста Швейцари психологӗ Макс Люшер 69 ҫул каялла шухӑшласа кӑларнӑ. Унтанпа вӑл пӗтӗм тӗнчипе анлӑ сарӑлнӑ. Сакӑр тӗсрен килӗшекеннине пӗрерӗн суйласа илмелле, теста икӗ хутчен тухмалла. Люшер тесчӗпе килӗшӳллӗн ҫак саманта кӑмӑл-туйӑм лӑпкӑ, мана нимӗн те пӑшӑрхантармасть. Психологи десанчӗ стресран хӑтӑлмалли вӑхӑт акци пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ ыйтӑва хуравласа тӗрӗслев заданийӗсене тухса психологсемпе канашласа кашниех хӑйӗн пирки мӗн те пулин ҫӗннине пӗлме пултарчӗ. Мана ку акци пирки хамӑрӑн куратор каланӑ. Эпӗ кунта одногруппниксемпе пӗрле килнӗ. Мана ку акцинче питӗ килӗшрӗ. Эпӗ хамӑн пирки питӗ нумай япала ҫӗнни пӗлтӗм. Малашне те кун пек акцисем ирттерсен питӗ лайӑх пулатчӗ. Кӑмӑл хуҫӑк, нимӗн те тӑвас килмест, кирлӗ маршӑнах вӗчӗрхенетпӗр. Кам кӑна кӗрсе ӳкмен пуль ҫакӑн пек лару-тӑрӑва. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмӗ ҫут ҫанталӑк улшӑннипе те, витаминсем ҫитменнипе те, лайӑх канманнипе тата ытти сӑлтавпа та ҫыхӑннӑ. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех стресс патне илсе ҫитерме пултарать. Кунтан вара тӗрлӗ чир-чӗр пуҫланать. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, пирӗн республикӑра психика чирӗсемпе чирлекеннисем 3% яхӑн йышӑнаҫҫӗ. Психика чирпе чирлес мар тесессӗн чӑн пӗрремӗш вӑл стрессӑр пурӑнма хӑнӑхмалла, стресс ҫине урӑхларах пӑхмалла, хамӑра хамӑр юратмалла, юратмалла юнашар пурӑнаканнисене, хамӑра валли лайӑх вӑхӑтсем тупмалла, канмалли вӑхӑтсем, спортпа заниматься тумалли вӑхӑтсем, кӗнеке вуламалла, вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла, вӑхӑтра тӑмалла. Пӗтӗм тӗнчери психика сывлӑхӗн кунӗ тӗлне юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри психиатри больницисенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Психика чирӗсем пирки ытларах пӗлес текенсем вара тунтикун республикӑри психиатри больницине ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех унта шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. 8 800 149 94 номерпе шӑнкӑравласа кашниех анонимлӑ майпа пулӑшу илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. 200 000 штраф тӳлеттернӗ, компьютер оборудованине туртса илнӗ, специальностьпа ӗҫлеме чарнӑ. Чӑваш Ен Аслӑ сучӗ республикӑри пӗр предприятире ӗҫленӗ система администраторӗ тӗлӗшпе ҫакӑн пек приговор йышӑннӑ. Ҫамрӑк ҫын пӗлтӗр ҫулла хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса республикӑри пӗр предприятин ҫыхӑну тетелне кӗрсе кайнӑ. Ҫак предприятисем ҫӗршыв хӳтӗлевӗ тата промышленноҫӗ енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн следователӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, каччӑ сете саккунсӑр майпа кӗнипе компанин тата унпа ӗҫлекен ытти предприятин компьютер информацине пӳлсе лартнӑ. Ҫапла вара халӗ вӗсем хӑйсен ӗҫ вырӑнӗнчи чи кирлӗ программӑсемпе усӑ кураймаҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫын органсене ҫакланас мар тесе интернет уҫлӑхне тӑванӗсен килӗнчен тухнӑ. Ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Ленин район сучӗ приговор йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ӑна 200 000 тенкӗ штраф тӳлеттермелле тунӑ, компьютерне туртса илнӗ. Аслӑ суд ҫак приговора тата ҫирӗплетнӗ. Ҫамрӑк ҫынна ҫур ҫул ҫак профессипе ӗҫлеме чарнӑ. Сусӑр ҫынсене пурӑнма меллӗ пултӑр. Вӗсем культура, спорт тата медицина учрежденийӗсен пулӑшӑвӗпе сыввисемпе тан усӑ курччӑр. Лавккасене те ирӗклӗнех кӗрсе ҫӳреччӗр. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе ҫӗршывра хӑтлӑ тавралӑх программа йышӑннӑ. Пире сыввисене ҫакӑ питех курӑнса та каймасть. Анчах паян вӑл чӑнах та сусӑрсен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатать. Пандуссем, сарлака алӑксем тата хӑпармалли хатӗрсем. Ҫакӑ йӑлтах кӳмепе ҫӳрекенсене ҫурта кӗме май парать. Наци библиотекинче те ҫак ҫӑмӑллӑхсем пур. Куҫ курманнисем валли Брайль шрифчӗпе пичетленӗ кӗнекесем унччен те пулнӑ паллах. Анчах вулавӑша кӗме май ҫуккипе сусӑрсем вӗсене килсе вулайман. Халӗ вара вӗсем ятарлӑ клавиатурӑпа усӑ курса хӑйсем пичетлеме пултараҫҫӗ. Экран ҫинче мӗн ҫырни наушникра илтӗнет. Лупа та текст вулассине ҫӑмӑллатать. Куратӑр ӗнтӗ, кунта пирӗн вулакан машина пур. Ҫак машина ҫине эпир текст хурма пултаратпӑр. Вунӑ ытла чӗлхепе вулама пултарать ҫак машина. Ҫак машина ҫак текста ну, сӑмахпа каласа парать. Ҫавӑн пекех принтер пур. Мӗнпе интереслӗ-ха ҫак принтер? Вордовский текста вӑл Брайл тексчӗ ҫине куҫарса пур пирӗн акӑ специальный буквӑсем. Ҫав буквӑсене пӳрнесемпе вулама пултараҫҫӗ куҫ курман ҫынсем. Ҫак техникӑпа Филипповсен ҫемйи темиҫе ҫул усӑ курать. Ольгӑпа Алексей унччен магнитофонпа кӗнеке итленӗ пулсан халӗ вулама та пултараҫҫӗ. Калаҫакан кӗнекесене те никам та пӑрахӑҫламан. Анчах халӗ вӗсем флеш-карта ҫинче. Паллӑ ҫыравҫӑсен хайлавӗсем унта. Флешкӑна плеера лартмалла ҫеҫ. Кӑҫал ҫав программӑпала пире каллех укҫа параҫҫӗ. Эпир ҫавӑнпа та кинозал тума шутларӑмӑр. Ҫак кинозала ҫӳрекенсем кам япӑх итлет, ҫак оборудовани ҫав киносене курма май парать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Ҫул-йӗр инспекторӗсем республикӑра пурӑнакансене ҫутатакан паллӑсемпе усӑ курма чӗнсе калаҫҫӗ. Уйрӑмах кӗркунне пӗлтерӗшлӗ ку. Тавралӑх тӗттӗм, ҫул урлӑ каҫакан ҫын курӑнмасть. Ҫакӑн пирки полици ӗҫченӗсем ҫутатакан хатӗрсем салатса тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Водительсем пӗлтернӗ тӑрӑх тӗттӗм вӑхӑтра ҫул урлӑ каҫакана и ҫул хӗррипе пыракана уйӑрса илме пачах та май ҫук. Анчах та инкекрен хӑтӑлма пулатех. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫул ҫинче пулакан пӑтӑрмахсен 80 процентне шӑпах ҫутатакан паллӑсем пулсан сирме май килет. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра ҫул ҫинче сиксе тухнӑ инкекре 46 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 36 тӗслӗхӗ каҫхи вӑхӑтра пулнӑ. Паллах, чылайӑшӗн тумтир ҫинче ҫутатакан паллӑ пулман. Айванлӑха пула-и е тимсӗрлӗхе ҫухатнӑран эпир час-часах ҫутатакан паллӑн пӗлтерӗшӗ пирки манатпӑр. Вӑл вара пурнӑҫа ҫӑлма пултарать. Ҫакӑн пирки аса илтерчӗҫ те ҫул-йӗр инспекторӗсем иртен-ҫӳрене. Эпир кунта иртнӗ акцине килтӗмӗр интернетран пӗлсе. Пирӗн час-часах ҫуруллӑ каҫма тивет. Ҫавӑнпа эпир ҫакӑн пек паллӑсене тӑхӑнса ҫӳреме кӑмӑллӑ. Килте ҫутатакан япаласем ятарласа мӗн пур жилетка, ҫак ахаль шӑлпа, шӑл хӗррипе отнӑ чухне ятарласа тепӗр ҫӗр тӑхӑнса ҫӳреп. Брюки те ун пекки пур. Вӑл, конечно, кирлах вӑл, вӑл япаласем. Каҫхи вӑхӑтра тумтир ҫинче ҫутатакан паллӑ пур ҫынна водительсем 150 метртан кураҫҫӗ. Унсӑрӑн вара пӗр метртан ҫеҫ ҫул ҫинче ҫын пуррине уйӑрса илме пулать. Паян ҫак паллӑсене кирек хӑш киоскра та, канцеляри автомашина пайӗсене сутакан лавккара та туянма пулать. Вӗсем 50 тенкӗрен пуҫласа 100 тенкӗ таран тӑраҫҫӗ. Кирлӗ вӑхӑтра вара пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш халӑх артисчӗ Айдар Хисамутдинов куракансене асамлӑ уяв парнелерӗ. «Ҫулӑмӑн ҫивӗч йӗпписем тӑрӑх» ятлӑ концерт вӑхӑтӗнче вӑл хӑйӗн пултарулӑх ҫулӗпе паллаштарчӗ. 35 ҫулхи балет ӑсти Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче 15 ҫул ташлать. Ҫак тапхӑрти пултарулӑх ҫулӗ пӗтӗмпех постановкӑра курӑнать. Художник шухӑшӗсем этемӗннипе черетленсе пыраҫҫӗ. Ыттисене пулӑшас тесе ҫулӑмӑн ҫивӗч йӗпписем тӑрӑх утса вӑл пӗрре савӑнӑҫа, тепре хурлӑха кӗрсе ӳкет. Яланах тӗппипех ҫунса каять, тепӗр хут чӗрӗлмешкӗн. Анчах та пурнӑҫра чи кирли мӗн пулнине ӑнланма ҫӑмӑл мар. Софитсен ҫути, мухтав ореолӗ е ахаль телей. Мистер Икс ҫакӑн пирки шухӑшлать. Пин-пин сукмакран чи тӗрӗссине шырать. Карл Орфӑн Кармина Бурана тӗп сӑнарӗ те, Владимир Набоковӑн кумберчӗ те, абсент композицири герой та, амӑшӗн чӗринчи хӗрарӑм та – пурте Айдар Хисамутдинов чӗринчен тухакан сӑмахӗсем, шухӑшӗсем. Вӗсене ташӑ тесе те калаймӑн, кашниех хӑйне евӗр калав. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе артиста культурӑпа искусствӑна аталантарнӑшӑн, тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республики умӗнчи тивӗҫсемшӗн орден медалӗпе наградӑларӗҫ. Ҫак самантран Айдар Хисамутдинов ташӑҫӑ карьерине хӑварса пултарулӑх ҫулне урӑх енпе ярать. Театртан каймасть вӑл, режиссер ӗҫне кӳлӗнесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов, Андрей Спиридонов. Малалла Шупашкарта уҫӑлнӑ ҫӗнӗ стоматологи поликлиники пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Паян кашнинех сывӑ та илемлӗ ҫулсемпе ҫӳреме май пур. Технологи аталаннӑ май вӗсене ыраттармасӑрах юсама пулать. Клиникӑсен шучӗ ӳснӗ май вара пулӑшу илме кӗтмелле те мар, аякка та каймалла мар. Шупашкарти Богданкӑпа Садовый микрорайонсенче те халӗ хула стоматологийӗн филиалӗ уҫӑлчӗ. Эп хальччен ҫӳренӗ улттӑмӗш поликлиникӑна Ленин урамӗпе ҫавӑнта ҫӳренӗ. Халь кунта уҫнипе питӗ лайӑх. Ҫурлӑк каҫсӑмалла анчах кӑшт уҫӑлса ҫӳреме тухмалла та и кӗрсе ҫырмалла. Пурне те сӗнетӗп ҫӳреме ҫулталӑкне икӗ тӗрӗслеме шӑлсене. Мӗнле ӗнтӗ автобуспа ҫӳренӗ эпир. Кунта вот килме ҫӳреме лучше лайӑх. Автобуссӑр ҫуранах килмелле. Хам эпӗ кунтах пурӑнап, Садовый районта, Ҫӗнӗ районта. Питӗ килӗшет ку поликлиника мана, тахҫанах кӗтнӗ. Кабинетсем питӗ хитре, чаплӑ, ҫутӑ, таса. Больницӑра пурӗ 7 пӳлӗм. Ача-пӑчана тата аслисене терапевт, ортодонт, ортопед, хирург йышӑнать. Кунтах рентген тума пулать. Шӑл импланчӗсене лартма, ҫыртӑма тӳрлетме е шӑл тымарӗсене юсама Раҫҫейпе Словакире туса кӑларнӑ ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Утайман, ҫӳреймен ҫынсем те килме пултараҫҫӗ. Если вӗсем килеймесен телефонпа пирӗн регистратурӑсене шӑнкӑравласа пирӗн машина каять, илсе килет и кунта вӗсене эпир сиплесе яратпӑр. Кабинечӗсене малтанах ҫӑмӑллӑхсемпе эпир турӑмӑр. Пӗтӗм кабинета вӗсем кӗме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта килсен вӗсем хӑйсене айӑплӑ туймасть. Пирӗн тухтӑрсем сиплесе пулӑшаҫ вӗсене. Тухтӑрсем патне ҫырӑнма 23 43 08 телефонпа шӑнкӑравламалла. Пӗр сменӑра кунта 200 яхӑн ҫын килме пултарать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.